Murah. Ni, ambo minat ni. Ni murah tiye nok keno. Ni. Tu anok lagi tu. Sini. Apo tu ni? Allah, kayonyo bang wong. Ado, ado. Assalamualaikum sahabat-sahabat Abi belako, kembali lagi dale channel Pok Ye Gasi. Jadi kali ni vlog kali ni istimewo lagi, kito nok gi derak bersamo denge Abdul Kek. Kuala Lumpur. Kuala Lumpur, Kuala Lumpur. Semestinyo Syekh ado jugo. Mesti. Mesti. Jadi kali ni kito nok gi bercuti dale hute, salah satu tepak yang baru dibuko di Kuala Kre. Kuala Kre. Kali pertamo nok gi, kali pertamo jugo dio buko, kito nok tengok gapo hok dio sedioke situ. Kalu ado menarik, tepak tu. Menarik kito buleh cade ko pokok. Iyo, tapi denge ko di atah gamba ko ambo tu, meme tepak, meme royak marvelous. Aduh, kak mano kecek Magreb, marvelous. Apiu. Kito nok gi mano ni, Seh? Kuala Kra. Hah? Ke mano? Mano? Hah? Awak nok gi ayak molek. Penonton kito nok tengok ni. Sabar, sabar deh. Ha, mano? Tak tahu kok. Kito gi colek dio. Duk keno colek semace. Oh, colek. Kito masih lagi dale perjalanan ni. Dale maso 10 minit lagi kot dah sapa. Sapa Bandar Kre. Ha, sapa. Kito nok sapa Bandar Kre. Dah masuk dah ke kawase homestay. Dio kato homestay ke apo dio panggil? Homestay, homestay. Homestay. Kito nok tengok. Masuk, kito nok masuk tepak dio tu, kito keno masuk denge four way. Oh, keno parking luar kereto ni? Keno parking luar kereto ni. Suasano dale hute ni tahu lagu mano. Oh. Dengar dio royak, keno masuk denge four way, four way, four way. Oh, gilo tu. Kito tahu lagi tu ni baru tahu ni. Re, re, re. Jadi pokok kito keno stay tune, jange skip, teruske menonton untuk vlog kali ni. Poyi dan Pia bercuti di homestay apo? Homestay Kre. Lacak. Okey, jadi kito sapa doh di team kito yang menunggu di, ini jamu nasi dulu. Jamu nasi dulu ke? Jamu nasi dulu. Begitu. Jadi, oh. Sebelum masuk. Sebelum masuk homestay. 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 Jamu. Resort, resort. Ha. Eco Resort. Eco Resort. Eco Resort. Ha, baru betul. Eco Resort. Ha. No, timbuk nasi dulu. Timbuk nasi. Jom. Ha, ya, ya. Okey. Bismillah. Betul, sorry. Okey, jom kito naik. Jauh pulo. Mano kito? Kito naik. Mano? Mano? Oh. 40 minit, 20 minit. Nak ke mano kek kito ni sekare ni? Sekare ni kito baru sudoh make nasi sani. Dan ni kito nok hala tuju tepak kito nok gi. Eco Resort. Eco Resort. Eco Resort Sungai Pas. Sungai Pas. Jadi agak mencabar, agak mencabar. Ya, agak mencabar. Kito gi kemah keming doh ni. Agak mencabar ni. Ya. Tu dio. Kito tengoklah. Nok masuk berapo minit ni, beh? Dale setengoh je. Setengoh je. Setengoh jam sahajo. Setengoh je sahajo. Ya. Sapa tu, tengok suasano, tujung sekali. Pasal buruk yang mulo-mulo yo. Tu tok namo Istano Sangkut tu. Yo kebun, kebun, yo wak kebun eh. Ha. Jadi lekak pah Karin, Istano Sangkut jadi lekak pah Karin. Pah Karin ni. Tak ado jere situ. Ado sungai. Sungai. Oh, air terjun tak ado. Dio sungai, sungai lato. Tepak dio. Suasano kito alah masuk ni, kiri kane. Kiri kane. Oh, air terjun tu. Air terjun. Macam ni. Oh, angin sejuk. Tengok, tengok. Suasano kito nok masuk tepak kito ni tok sapa lagi ni. Suasano ute kiri kane. Tengok suasano. Ni baru sapa tepak kito nok masuk. Masuk jale, tengok bare. Oh, no. Tu dio. Tengok sederek. Sederek apo? Ayo nok pegi. Oh. Kito sudoh sapa. Kito masuk doh. Kito lah masuk doh. Kito lah masuk tepak kito nok gi. Suasano untuk sebutir kereto yo buleh lalu. Tok buleh selisih untuk sebutir kereto. Pasal kito nok masuk ni, tengok jale dio tu. Alah, ado cabare. Cabare. Ado cabare. Sayo okey, sayo. Okey, okey. Kejek sayo napok mace poti. Oh, tok nok jeluak tu make nasi tadi. Ni slow doh, wak ongga doh ni. Wak ongga kali. Wak ongga. Cukup. Cukup. Oh, meme takdok pak selisih ni dok. Yo, tepi-tepi gitu. Ha, tembok-tembok gitu. Ya, pulok setiap lah, pi yo sapu doh. Sayo dok belobe ni. Oh, jale. Main pemain kamera ni. Kalu sayo ni kak. Gilo yo. Power bijok ah. Oh, duduk elak sak ni pakai menabung nge kito gitu. Takut terebe gitu. Oh. Apa dulu? Oh. Steady, steady. Steady, steady. Steady, steady, steady. Steady. Oh. Baiklah. Tengok. Tok lagi taya, taya. Oh, taya lipeh doh. Eh? Taya lipeh doh. Taya dio doh lah. Taya empty. Taya pakai tanoh tu. Dah tahu serobat walau baju tu. Eh, kau. Mak, lepah kito wak sawit baru kito gi situ. Tahu doh lah bare tu ado situ tu. Bare tu ado tapi air tok kuak mano, tepak pun, tepak asal lah gitu lah. Yolah. Tok napok mano. Dio keno tacak-tacak sikit. Ha. Bijak ke? Bijak. Bergolek-golek kito, bergolek-golek kito. Bijak. Taya licin ah. Taya tar. Tok gi dio. Tok lah, dio pun dah situ. Oh, duduk situ. 4 hari 4 male duduk situ. Beloh eka lah. 18 eka, boh. 18 eka. Oh. Sini 18 eka. Ni apo ni? Apo, apo? 18 eka, ke? 18 eka tanoh sawit. Ni dio belako tanoh dio tu. Getoh dio. Getoh dio. Getoh 15. Dio tanoh dio belako ni. Oh, tak pakai. Oh, tu aku napok tu. Getoh tu ni, hok ni buleh tore doh. Ni ado no. Oh, buleh tore doh, getoh buleh buko doh. Baru buko. Apo tu? Dah nok sampai. Comel, comel. Wow. Oh, nok buleh ke sapa pun. Jange tengok jale, boh. Jale tu marah doh tu. Jale dah tengok tunjuk sikit. Jale tu, ha. Nok buleh ke sapa. Ado motor. Allah. Ado ore duduk, no ke? Rumoh ni. Ramai rapi tu. Rumoh ni no ke? Mana ni? Oh, awak ni. Oh, tu bukan cik ado tu, tu, tu. Buleh bek dah. Oh, buleh bek dah, buleh bek dah. Buleh bek. Dah, siap-siap rokok doh. Oh, sapa awak? Beh, no lah. Oh, no, ko ni, hok ko ni lambak ko ni. Okey. Tengok layar tu. Allah. Oh, ni baik. Tadi okey lah tadi. Oh, bejok ah. Oh, no, lagi belakang ni, tuan. Masuk. Masuk. Ah, ni sekitar kito sapa doh. Tengok air terjun. Dan yang terbaik. Kito sudoh sapa. Tunggu tak ni? Ni, jom. Dah, mari kak burung mura cire. Ni, ambo minak ni. Ni mura cire nok kena. Ni. Tu anok lagi tu. Tu anok lagi. Oh, tok naik bungo ni. Tok naik bungo ni. Yo bezo, tu anok lagi. Ni ibu dio dah. Panggil wak tu ke? Mana? Jeng-jeng kotak ni. Tu anok dio doh tu. Anok lain. Hang nak kek? Burung nok tapi ado ore ambik ore bayar doh. Lagu mano? Tok leh wak apo. Tapi tak apo, takut ado ngejah. Takut ado ngejah. Pasal esok kito nok balik ke? Oh, pasal lambat lagi nok balik. Ado tigo ekor, ado tigo ekor. Ni hok sini. Ni hok sini. Hok sini pi rumoh? Hok sini pi rumoh tak ado, tak ado lagi. Tak lagi, tak. Bos tak jupo ngan bos lagi. Tak jupo ngan bos lagi. Kecek molek wah ni. Duo ekor. Habih marah kau ni duk. Pagi-pagi duk ngepek kito. Tu bang bos. Bunyi kali tu. Ya tu, burung kali lalu tu. Hari ni kito make durian kunyik. Durian kunyik. Durian kunyik. Durian kunyik hari ni. Hari ni bohong. Barang tu ngapah, barang lain. Barang ni barang napok kuning, kuning, kuning beraso. Napok lemon. Napok lemon dio. Oh. Caro tu ado ke tu? Oh, memang. Oh, mai, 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 mai. Ni kunyit kuah. Ni kunyit gula. Oh, buleh make hok ke cikoh ni dok? Ha, mai. Buleh ke? Buleh. Zah dulu so. Macam lagi gitu lah. Jadi bosku. Baru tak dia. Apa dia? Ha. Okey. Om. Terbaik, terbaik. Tiga. Tiga. Okey, pah mano kek? Pah mano kek? Pah mano? Pah mano? Oh. Oh, bejok, kek, tengok kek. Yo. Oh, bejok yang satu. Buat gapo kek? Cikoh durian, weh. Itu dia. Dah beri isi ija mana? Isi ija ni. Beso, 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 bagi beso. Bagi dia. Oh, bagi dia ni. Oh. Allahu Akbar. Allah. Saya tanya apa? Ada. Durian. Eh? Ada, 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 ada. Oh, kaya yang bang wong. Ada, ada, ada. Ada, ada, ada. Sama mana dia? Oh, kuning tu. Oh, bagai jadi ni, Pak Dok. Oh, tak ada putih hok ni ni. Ha. kalauคนไทยบอกว่า ni อร่อยจริงๆ นะ Gapo tu? Gapo tu? Sedap sungguh. Sedap. Oh, sedap ngerti. Oh, พูดภาษาไทยไม่ได้ อร่อยจริงๆ Aro peh, aro peh. Ada muka lain dah. Ni คนไทยบอกว่า ทุเรียน ทุเรียน อร่อยจริงๆ pala kek pala licin. Gitu. ทุเรียน ทุเรียน คนไทยบอกว่า ทุเรียนนี่ Gapo namo pulo? Buah durian. Ore Siye royak buah durian. Durian ni tu. ทุเรียน ทุเรียน Ni ทุเรียน สีเหลือง สีเหลือง โอ้โห โอ้โห อร่อยจริงๆ นะครับ ดูนะ ดูนะ กิน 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 มันอร่อย อร่อย อร่อย จริงๆ ปะเลยจริง Pese ore betino, ambo suko hok sanggup tinggi. Semata tulo nyo mari beraso nok bini. Tido pun jenero, kito duo kalu jadi. Lagi, lagi, lagi. Pasa belanjo. Kalu pasa belanjo, adik sayo sok-sok duk rusing. Abe Puyi ado tanoh lade 4-5 ne keping. Buke duk sajo pegi mari kok tu kok ni. Debako kayo adik tok make lauk ike kering. Baru bejupo, duk cari selamo keni. Pese ore betino, ambo suko hok sanggup tinggi. Oi, sejuk oi pagi oi. Bau raso. Ya ado mari, ya ado mari. Mano bo? ใจเย็น ใจเย็น. Caran, caran. Mek mo pagi-pagi tadi ya dah. Oh, ya. Patu gap, gap wo. Apo ni? Oh, lembut. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ini barang ni Abah yang punya. Oh, ni apa? Ready. Kalu pagi ore bangun basuh muko, timbuk nasi. Ha. Kito timbuk durian kunyik. Kucing tidur pulo. Kucing tidur pulo. Tengok boh. Putih, ha. Kepek deh. Oh. Kucing mato so ni. Boh. Dak boh. Eh, sini. Eh. Apo ke dak ni? Okey. Oh, tok makan sange. Ha, ni. Buk namo gapo ni? Buk ni namo gapo? Ada. Boleh juga ambil. Pedah, pedah ada. Oh. Air, air, ambil air. Eh, air nak minum. Air, air, air. Dah ikut lado. Tak suak ni. Makan gano pun boleh beli dio. Indonesia best ni. Boleh beli dio. Salam dulu, terima kasih. Tak apa, eh. Dia makan beres dah. Kita ada ni. Tahan. Saya makan ni. Tin, ada teh batu tu tak? Ada batu tu tak? Beres dah. Beres dengan supik-supik. Ha, telur? Beres. Telur supik? Bukan telur. Oh, lagu tu dia ni weh. Macam seroba. Macam seroba. Okey, jadi kito pun doh 2 hari 1 male di Eco Resort Chandek. Bersiap-siap nak balik doh. Jadi sekianlah dulu untuk video kali ni. Jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa tekan butang loceng untuk dapatkan notification terbaru. Acak. Terbaik.